Vinaka, turaga Tui Macuata, au via tauca tiko na gauna oqo meu tauca dua na vosa ni vakavinavinaka na veikidavaki vakaturaga vakavanua kidavaki tiko kina ira na ivakalesilesi vakamatanitu kei ira na vulagi sureti ra tiko ena nomudou dela ni soso ena siga levu nikua. Ena soqo lagilagi da mai vakaitavitaki keda tiko kina. Vinaka saka vakalevu na veilagiti, vinaka saka vakalevu na veivakaturagataki. Dabe saka tiko na turaga na minisita, turaga na komisina, ira na nodra vakalesilesi, ira taucoko sara na sureti. Au sa gusudra tiko ena vakavinavinaka ena veilagiti veivakaturagataki me vakayacori saka tiko vei ira na siga levu nikua. Au vosa tiko nanoa mai na yasayasa vaka-Ra, mai Drasa. Au tukuna tiko kina na marautaki ni veisau ni program ni paini ni noda vanua. Ni sa rogoca tiko na vakamacala cakava na turaga na chairman, vata kei na vakamacala cakava na turaga na director, na turaga na Tui Macuata. Au via tauca tiko na gauna oqo meu tauca dua na vosa ni vakavinavinaka vei iratou na chairman vata kei iratou na board of directors. Ena ilakolako cici mai kina na kabani ni paini me yaco tiko mai na siga levu nikua. Da mai sotava tiko na kena revurevu, revurevu vinaka. Au kerea me dua mada na vakasausau vei iratou na Ni na rogoca tiko na vakamacala sa caka yani na levu ni bolebole e sotava na kabani. Na vica ga na yabaki sa oti, noqu cakacaka wavoki na kere ilavo me ra saumi mada ga kina o ira na cakacaka. Se sega ni wili kina na ilavo vakayagataki me qai tubu kina na kabani paini me yacova na ilavo ni sa tara tiko na siga levu nikua. O kemuni na taukei ni paini, na taukei ni qele, tei tiko kina na nomuni paini. Nanoa keitou dabe tiko na vakasigalevu mai Drasa, e tukuna tiko vei au dua na turaga taukei ni qele kea ni dua na gauna e 50 na sede e dua na hectare. O ratou mai na yasayasa vaka-Ra sa dua na gauna sa sega ni dua e via tei paini, sa sega tale ga ni dua e via lisi, via lisitaka na nona qele vei iratou na Fiji Paini. Me yacova ni sa curu mai na noqu matanitu, sa ratou qai raica na veisau e sa caka, sa ra qai curu kece tale mai ena veitalanoa ya. Sa qai noqu cakacaka meu wavoki vei ira na taukei ni qele meu sureti ira me ra lisitaka mai na nodra qele vei iratou na Fiji Paini. Sa yaco tiko na gauna oqo, dua na kauwai levu, a kauwai tiko kina na turaga na chairman, au vinakata meu vakadewataka vei kemuni na taukei ni qele. Na kauwai ya e sega wale ga ni tiko vei kemudou na tei paini, tiko tale ga vei iratou na mahogany. Ni sa da tatamusuki me da teiteivaki tale. E a rau salavata tiko ga, sega ni dua e tatamusuki ga biu tu, qai namaka ga me qai tubu vata i koya na paini. Na leqa vata ya, au raica tale tiko ga vei keitou na kabani ni mahogany i liu, dau caka ga na ta mahogany biu tu. Sa qai noqu itavi na matanitu oqo me saga me caka tale e dua na teiteivaki, dua na replanting program ni mahogany, vakabibi mai Nukurua vata i Vugalei. Ia na kauwai ya, yalovinaka sara vei kemuni na taukei ni qele, ni cakacakataki kemuni mai kina. Ni sa caka na tatamusuki me caka tale ga na teiteivaki. Ni na rogoca tiko na veiyabaki e vakadinadinataki na tubu vakailavo, na vakavinakataki ni gacagaca ni veiqaravi kei na nomuni saumi ena dua na uma ilavo levu na itaukei ni qele. Tekivu mai na 50 na sede, tekivu mai na sega, 50 na sede nikua. Ni sa rogoca na turaga na chairman ni sa tara tiko na 168 na dola. Dua na veisau levu, dua na veisau vakaitamera. E sega ni veisautaka tale e dua. E veisautaka ga o ratou na dabe tiko qo, na turaga dabe tiko qo, vata kei ka duri tu ni qo, vosa tu ni qo vei kemuni. Au vinakata me matata tiko vei kemuni na turaga ni Macuata, turaga ni Bua, ni tiko yavoki qo. Ia, ni sa rogoca tale tiko ga na yabaki qo, e levu duadua na tubu e rawata na tabana ni paini. Sa na ni wasea tiko na taukei ni qele e 7 na milioni na dola. Me vakatautauvatataki na 350,000 wale ga na dola. A wase vei kemuni ena 2013, gauna da tekivu mai kina. E dua na uma ni lavo ya, a dinautaka tale ga mai o yau me mai saumi kina vei kemuni na nomuni wasewase. Ia oqo na 7 na milioni na dola sa lavo qaqa sara ga. Ni sa rogoca tiko na turaga na chairman ni sa tukuna sa boko kece na dinau ni Fiji Pine. Kena ibalebale ke ni cakacakataka vinaka tiko na nomuni porokaramu, na teiteivaki ni oti na tatamusuki, e dua na ilavo levu ni na taura tiko na taukei ni qele na veiyabaki taucoko. Nikua na siga lagilagi au tukuna tiko baleta na tabana ni paini, ni sa marau vakalevu na taukei ni qele. Ka dodonu mo ni vakavinavinakataki kina na dauveiqaravi ena tabana oqo, o ratou na veitabana ni, o ratou na cakacakataka na kena ta na paini, na turaga na chairman vata kei ratou na director. Au dau tukuna tale tu ga nanoa ni wasei ni uma ni lavo levu vaqo, e dau balolo tu ga ni ka ni vakanananu. Ia oqo sa vakarau me sa veiwasei yani vei kemuni na lewe ni vanua. Au vosa tale tu ga ni mai rawati na veika oqo ena veisau a kauta mai na matanitu ena loma ni vitu na yabaki sa oti. Vitu ga na yabaki sa oti, veisautaki kina mai na sega na nomuni tauri lisi, na ilavo ni lisi ki na 50 na sede. Sa nikua ni sa tara tiko na 168 na dola. Dua na veisau levu. Kau mai na veiliutaki kei na ituvatuva maqosa cakava saka tiko mai na nomuni matanitu ena loma ni 10 vakacaca na yabaki sa oti. Ena 2010, au a mai veitalanoa kei kemuni ena vuku ni sasaga ni kena tarai cake na tabana ni paini. Vakabibi ni sa tu sara ga e dua na vakatagedegede ca. Vaka me au dau vosa tiko vakalevu vei iratou na tiko mai na yasayasa vaka-Ra. E lailai ni tubu e rawata na kabani, na malumalumu ni vakarau ni veiqaravi, ka sega tu ni vakavou na lisi. Sa qai kena ikuri tu na cakacaka butobuto dau tu i liu kei na nodra sega ni saumi vakadodonu na taukei ni qele ni sa taura tiko na gauna oqo. Io, au vosa tale tiko ga ni na gauna ya, niu sa raica tiko na ituvaki ni bula ni kai paini, au sega ni yalolailai. Sega tale ga ni yalolailai na matanitu me keitou veitauriligataka na kena vukea na kabani oqo. Ni raica tu na matanitu na veika lelevu ena rawata kevaka e vakadaberi donu na veiliutaki me caramaki na sala ni veigauna vinaka ni tabana ni paini. Au dau vosa tu gona kina me da kauta laivi na vakaduiduitaki matatamata, ena qai kauta mai vei keda na veivakalougatataki. Na veiliutaki e liu e sega soti ni veiliutaki vinaka. Ena loma ni vitu na yabaki era vakacuri mai na tamata donu me ra vueta na tabana ni paini, ka sa vakadinadinataki ena tubu rawati na veiyabaki. Na vakavinavinaka levu vua na turaga na chairman kei iratou na lewe ni matabose na tabana ni paini ena nodratou yalodina tiko ena nodratou itavi, ka sa vakadinadinataki tu ena kena vakavotukana ena siga levu nikua. Ratou vakamuria vinaka na veiwalewale ni veiqaravi ni matanitu, vakabibi ena kena valuti na ivakarau ni cakacaka butobuto, kei na nodra vakaliuci na itaukei ni qele. Na cakacaka ga dau cakava mai na matanitu, ratou vakaitavitaki iratou kina, basika kina na veivakalougatataki vei kemuni na dautei paini. Oqo e via vakatakila kina i Viti ni sa dodonu me ra veivakacakacakataki donu na tamata ena vanua ni cakacaka. Sega ni dodonu me da veivakaduiduitaki tiko ena vuku ni kawatamata se na matalotu. Na kena vakadaberi donu ga na tamata cakacaka ena tabana ni paini me rawati kina na tubu levu eda sa wasea tiko oqo. Kemuni na turaga kei na marama, sa dodonu me da kua ni vakarogoci ira na dau ni politiki au a vosa tiko nanoa. Era sa vunautaka tiko ga na veivakaduiduitaki vakakawatamata se matalotu. Na yasayasa vaka-Ra ratou a yavukini kina, au kila vinaka tiko na loma ni tolu na yabaki sa oti. Ratou a yavukini kina ira na dau ni politiki me ra sureti ira na taukei ni qele me ra kua ni lisitaka mai na nodra qele vei iratou na Fiji Pine. Sa qai veisau vakalailai na itovo ni vakasama ni sa ra tara tiko na taukei ni qele na mataqali lavo ra sa ra rawata tiko na gauna oqo, e veisautaka na nodra itovo ni vakasama vata kei na nodra tovo ni rai vei ira na dau ni politiki. Au vosa tale tiko ga na noa meu tukuna tiko na mataqali tovo ra kauta mai na dau ni politiki ni na tovo ni veivakaduiduitaki matakawatamata se matalotu. Sega ni dodonu me qai kau mai na tiki ni gauna oqo. Ka sega ni tale ga ni dodonu me vakavurea tiko mai e dua na matanitu. Ena sega ni kauta mai vei keda, au sa dau tukuna vakawasoma tiko, ena sega ni kauta mai vei keda e dua na kalougata. Ni rogoca vinaka sara tiko na turaga na marama i Macuata, ni rogoca tiko na turaga na marama i Bua. Levu tale ga na dinau a tu mai na veiyabaki sa oti, sa mai saumi kece, sa ni rogoca tiko gona sa sega tale ni dua na dinau e tiko vua na tabana ni paini. Na gauna oqo sa ra malele mai na baqe me ra mai vukea na cici ni kabani. Oqo sa na qai vukea vakalevu na tubu ni kabani. Oqo kemuni na turaga kei na marama, ibalebale ni noda solia vakataucoko na noda vakanuinui kei na veiliutaki kei na ivakalesilesi era cici vakasaka tiko na tabana ni kabani. Au marautaka vakalevu niu kila ni sa voleka ni ra vakavoui kece na lisi ni tabana ni paini, ka na tadolava na bula vakailavo kei na sautu vei kemuni na taukei ni qele. Vinaka, au a vosa tale tiko ga na noa, noqu tukuna saka tiko niu kidroataka niu rogoca ni dua na veiliutaki ni noda matanitu i liu. E vakamacalataka ni vinakata me kauti keda lesu tale ki na yabaki 1990. A vosa tiko mai na university ena loma ni macawa sa oti. A tukuna tiko o koya me kauti keda lesu tale na 1990. Me kauta laivi na yavu ni vakavulewa e dabe tiko qo. Ko na yavu ni vakavulewa ko kauta mai vei kemuni na 168 na dola. Vinakata o koya me kau laivi, me kau lesu tale mai na yavu ni vakavulewa vata kei na 1990, na matanitu 1990, me kau tale mai vei kemuni na 50 na sede. Ya na ka e vinakata tiko na turaga vosa tiko na macawa sa oti. Turaga ni Vanua Levu vata kei kemuni na dabe tiko qo. Vosa tiko gona o koya na macawa sa oti ena veitalanoa oqo. Me kau mai na, kau lesu tale mai na yavu ni vakavulewa i liu, na yavu ni vakavulewa malumalumu, levu vei kemuni sega ni kila, e rawa ni volitaki kina na qele ni taukei. Na yavu ni vakavulewa ya, ko a caka kina na veivoli ni qele ni taukei mai Momi vata kei Denarau. Rua tale na tiki ni qele tiko qo, a caka tiko qo na kena veivaqaqai, a volitaki tale ga ena dela ni veiliutaki ya. Ia, na yavu ni vakavulewa e vinakata tiko me kau tale mai na gauna oqo. Mai vua na yavu ni vakavulewa e tiko na gauna oqo, sa tabu ni volitaki tale e dua na qele ni taukei. Ia sa ra lako tiko ga mai o ira na dau ni politiki, ra mai talanoa tiko vei kemuni ni vakabauti ira tiko kina, so sara vei ira sa ra curu sara i palimedi. Baleta na veilasutaki ra mai cakava. Au dau tukuna tiko na lasu ra kauta mai, era na lai lasu tale tiko ga i palimedi, era na lasutaki ira tiko na lewe ni vanua. Ni qaqarauni tiko, sa voleka tiko qo na gauna ni veidigidigi. Ni qarauni ira na veilasutaki tiko, me ra kua ni veilasutaki tiko ga. Me ra raica na cakacaka sa cakava tiko mai na matanitu na vica na yabaki sa oti, e vakavotukana. Vinakati mo ni lesu tale 1990, mo ni sauma tale na icurucuru, na ivodovodo vei ira na luvemu. Ya na ka e vinakati tiko na turaga oqo, turaga ni Vanua Levu oqo, me cakava tale vei kemuni. Ia, oqo sa vakaraitaki ni dua na veisau sa kauta mai vei keda. Na veisau mai na 50, mai na 1990 ki na 168, ena 2018. Sa oti na 1990. Oqo sa yabaki 2018, sa dodonu meda vakamuria na ka sa davo ena vakavulewa, sa yavu ni vakavulewa sa davo tiko vei keda. Au via tauca tiko ga na vosa ni vakavinavinaka vei iratou na vakaitavi kina, vakasaka tiko ga na kena levu. Vinaka vakalevu. 105 na dola. Yavusa o Burenitu, mataqali o Natovoli, koro Namovoivoi, ilavo levu 22,793,465 na dola. 93 na dola. Naka. Tarai tiko na kena vakasausau. Naka. Naba 7 Ratu. Naba tara. Tou sa tiko qo. Sega ni vakalewena na fomu me kena lai veisautaki.